ntsib tub tiag lauj. Yog mus kom xyoo tej thawj no txawv tag li los. Tus muam, koj dig muag los koj tsis ntsia kev koj ua ob txhiv poob na. Koj lub txiv dab tsi os? Kuv ob txiv qaib, kuv lub txiv qaib qaib na. Nyob no ne. Puas yog Npau Suav? Yog koj tiag los? Yog koj tiag los? Yog tiag tiag. Koj mus dab tsi los koj tsis ntsia kev li, koj tsis ntshai koj ntog cas na? Twb yog hnov tias koj los no kuv tseem mus npaj ib qho khoom nqa tuaj rau koj na. Li los? Kuv los txog ces kuv nej coj kuv txiv thiab ces ntsib koj no ces koj nrog kuv mus tom pem saib kuv txiv. Txiv, koj nyob tsev los txiv? Txiv, kuv los lawm. Txiv zoo siab, hnub no tus txiv twb los lawm tiag. Txiv, kuv mus kawm ntawv ntev, koj nyob li cas lawm xwb os? Txiv, ob peb xyoo no laus lawm thiab tsis muaj leej twg pab num li txiv. Khwv kawg li tub, txiv los lub sij hawm no txiv kuj tsis ua dab tsi lawm tiam sis peb xyoo xyoo siab los yuav txog lawm, txiv ntxawm, txiv tseem ua mus npaj me ntsis khoom tso ua lub 30 xyoo siab me tub. Li los txiv, kuv twb los ces kuv mam los nrog koj ua hauj lwm tsev. Txiv zoo siab kawg, hnub no txiv tus tub tau mus kawm tiav los lawm tiag. Los ces ho los pab txiv ua hauj lwm hauv tsev thiab, rau qhov txiv los twb laus lawm thiab. Li os txiv, kuv tsis cia koj khwv lawm. Os, me ntxhais koj tuaj los? Tub, yog li ces koj twb mus kawm ntawv ntev thiab me ntxhais pom tuaj thiab ces neb mam nyob mam tham na tub na. Pab muab tau koj zov. Tub, kuv zoo siab heev, xyoo tshiab no koj los lawm. Pab, kuv los zoo siab heev, kuv mus kawm los txog los koj tseem nyob tos kuv thiab. Tub, kuv yeej nco ntsoov wb lo lus xwb. Tub, kuv twb ntsib koj li no xwb. Tsiab peb caug los twb los txog lawm thiab, kuv niam kuv txiv lawv los hauj lwm ntau ntau li, kuv yuav rov mus pab kuv niam lawv ua hauj lwm tshuaj tshuaj, kuv mam li tuaj ntsib koj. Li os, koj tsis nrog kuv nyob noj su tag koj mam mus. Tub, tsis ua li cas, tuaj ntsib koj li no xwb zoo siab heev lawm. Tub, koj pab koj txiv hauj lwm tshuaj tshuaj es koj tuaj tas kwv wb mus ua si yom. Pab, kuv nyuam qhuav los xwb, hauj lwm los vaj tsev ntau ntau, twb yuav txog tsiab peb caug es kuv nrog kuv txiv ua hauj lwm ib hnub tso hnub xiab peb mam li mus ua si na. Kuj tau mas, tub, kuv npaj tau qhov khoom no kuv muab rau koj. Li los? Pab, kuv muab ntiv nthaib no rau koj coj, tam ntawm wb txoj kev hlub, nim nco ntsoov tias hmo 15 lub hli no kuv tuaj coj koj mus nrog kuv nyob na. Tub, kuv nco ntsoov koj lo lus xwb, kuv tos koj. Li ntawd. Tub, kuv mus lawm na. Koj mam mus na. Lub tsiab peb caug twb los txog lawm, tiam sis muaj ib leeg neeg tseem nyuaj siab, muaj ob tug phooj ywg thiaj tuaj yom muag mus saib kev lom zem. Txog tsiab peb caug tsis muaj tsis lom zem kiag, pw xwb lawm. Npawg Pov, txog tsiab peb caug lab nyob thiab wb mus yaum npawg Muas peb mus tham hluas nkauj ua si saib yom. Npawg Muas es nws zoo nraug li zoo nraug thiab nws tsev neeg muaj muaj nyiaj, wb yaum nws mus tsam hluas nkauj tsis nyiam wb tsis tau hluas nkauj tham os. Mus yaum nws mas txog tsiab peb caug no muaj laib tsam laib muaj ntau, loj siab thiaj tau yawg thaiv wb. Ua li wb lam mus yaum saib yawg khoom ces yawg nrog wb mus. Ua, nyob tsev Muas. Tuaj los phooj ywg. Tuaj. Ua tsis mas. Txog tsiab peb caug ne saib yog koj ntshe dab tsi ces nrog peb mus yaum, peb tuaj yaum koj mus nrog peb tham hluas nkauj no. Ua, tham hluas nkauj. Neb puas paub tias kuv tus no zoo nraug tshaj plaws ne, thaum yug loj los txog tav no twb tsis muaj tus phim kuv kiag ne. Txhob maj tag kev cia siab mas, txog tsiab peb caug no cov hluas nkauj mos mos 14 15 xyoo tuaj mas mus nrhiav ib paum ib tug nyiam xwb os. Tus ntawd xyov tiam twg thiaj nrhiav tau, zoo nraug npaum li kuv tsis muaj leej twg phim li os. Hnub no li cas tias lub tsiab no lawv pom cov hluas nkauj 15 16 xyoo hluas hluas thiab zoo nkauj heev ne, mus tej zaum koj pom tej zaum koj nyiam xwb os. Li neb hais ntau laj mloog tho, mus mus mas. Ua neeg zoo nraug li kuv no, tsis muaj neeg nco ces yog vwm lawm. Ua yog, ua cas neb tias muaj hluas nkauj los tuaj ib hnub twb tsis pom ib tug hluas nkauj kiag, ua siab tshaj. Kev dhau peb haus dej tso. Tsis muaj nyiaj. Neb txhawj dab tsi na? Neb puas paub kuv tus no nplua nuj li nplua nuj, rau khaum tawv dub nciab, tsis txho nyiaj ib cuag no xwb. Txhawj dab tsi tej ntawd kuv mam txhawj neb os. Koj mas ib haus ib pliag koj them nyiaj na. Tsis txhawj, kom peb zaum dej tag. Ob hnub no xiab peb lawm, kuv yog Paj es wb mus saib nyooj sawv tsaus. Paj, koj tsev los? Koj tuaj los mas. Yog mas, Paj, hnub no lawv tso nyuj sib tw, wb mus saib lawv tso nyuj sib tw yom. Ntshe mus tsis tau. Ua cas no? Kuv hauj lwm tau ntau li, kuv yuav ua hauj lwm, koj mus koj na. Paj, wb mus ib tsam los koj mam ua mas kuj tau. Mas, kav liam, koj mus koj xwb, kuv ces kuv maj ua hauj lwm, koj mus. Tso kiag no mas, wb mus ib tsam los koj mam ua yom. Mas, kuv niam tsis nyob tsev lawm. Kav liam mas, mus ib tsam mam los yom, mus. Ub Paj, kuv kom koj tuaj koj tsis tuaj, koj pom cov neeg coob coob ntawd, ub koj pom tus ntawd, ub tus xuav ham ntawd zoo nraug kawg yom. Ub zoo nraug tiag, phim koj kawg, zoo kawg. Lom zem li no es koj hais kuv txhiaj wb mloog yom. Wb tsis paub hais ne. Thaum ib mus teb koj twb hais mloog tas li xwb ne. Niag maj lam hais yom. Ab, yog li no kuv mam hais, hais tsis zoo lam noog lawm. Ua cas xyoo no tus luag leej Hmoob muaj nkaus sai li kuv qhov los thiab hlo los tsiab peb caug tuaj es tsis muaj tus yog mus pov pob. Ua cas xyoo no muaj nkaus sai li kuv qhov los thiab nkaus los tsiab peb caug tuaj es tsis muaj tus yog mus no peb cov luag Hmoob. Mas, tsis paub hu, mus tsev xwb yom. Los lom zem ib tsam wb mam mus yom. Mus kiag los mas. Li yam pom npuab ya tsis pom npuab ze, nyiam koj los tsis tau tuav kom tes. Li yam pom npuab ya tsis pom npuab tsawv, hlub kom los tsis tau tuav kom taw os. Mus ces koj lus los tsis qab, cas zoo nkauj siab. Koj mas thiaj yog tus uas kuv nyiam thaum kuv loj loj no na. Kuv nyiam tus no, neb pab kuv txo kuv pob diam kiag. Txo, txo. Xwb. Me nyuam niam tshaj plaws. Mas, tub, lawv ua paj. Ua paj dab tsi na? Lawv tsis pab mus lawv poj niam lawm. Tias mas nyob pem, koj tsis tshua koj mus saib. Nyob pem. Tub, kuv tab tseem nyob no tsis pom lawm. Paj, koj dua tus lawm. Tub, kuv tab tseem nyob no. Paj, cas koj yuav siab phem ua luaj? Koj twb tias koj yuav txhom, cas koj yuav tso kuv nyob ib Sim siab os, twb yog hnub no tim kuv, kuv yog Paj, thiaj zoo li no, txhob ua li ko sawv mus tsev os. Thaum no tias Paj yuav txiv mus tsev os, ua thiab nyuaj siab heev vim qhov tub thiab Paj sib hlub. Cov tej poj niam na tsis pom noj peb txog, tej vaj tsev sua li tsis tsheb vaj tsheb tsev kiag li. Tej poj niam no mas ntxim muab ntsaws kiag xwb. Koj niam, koj muab tsis ib hnub tsis pom los tu vaj tu tsev tsis pom tej vaj tsev sua li no los? Tsis pom lus tsheb vaj tsheb tsev, tag kis kuv tej kwv tij kwv npua li tuaj tham kuv na. Es koj mus tsis hnub me tub mus tsis na. Niam txiv, koj tau nyab los, tau lwm qaib, muab qaib los, muab qaib los, muab qaib los. Tus tub tau nyab qhia. Tus txiv tab tsis, Koj niam, nqa dej tsuas los na. Ua dej me tub, ua nej ob tug tsog pab nrog kuv tub tso tau nyab los tsev ua nej ob tug tsog. Wb ua phooj ywg zoo npaum no tuaj pab tsis tau nws dab tsi thiab. Hnub no nws tias nws nyiam ne, lam nrog nws zij los xyov nws puas nyiam thiab. Nej cov kwv tij kwv npua mas tus sib hlub sib pab li no ho. Ua no txiv hlob, wb nrog npawg Muas twb coj tsoom poj niam los ces wb yuav rov qab mus tsev na. Me tub, txhob maj, tsis muaj tus pab mus tshaj xo rau niam tais thiab niam txiv ces nyob tus pab mus tshaj xo rau niam tais niam txiv. Li los. Ces ua peb xim no ces pab nqa mus thiab ua lub qai thiab niam tais thiab niam txiv. Ces noj tus mus tsuag los. Peb mus. Koj niam, tub coj tau nyab los ces koj mus pe hais hlob, tuaj nrog kuv sab laj thiab ua cas os. Hnub no Paj lawv yuav tuaj mus xyuas niam tais yawm txiv. Tej niag ntais no los tsis cig li thiab, hlawv tsis tau yeeb kiag li. Txiv, cia li tham me Paj mus yuav txiv los txog tav no, Vajtswv siv li su dab tsi los wb tau ua xwb os. Mus lub neej mus yuav rau los. Ne, thaum twb hais kom yug tau tus tub rau wb, tsis txawj yug yug tau ntxhais, tam sim no mus yuav txiv ces tau ua xwb tsis txhob saub saub. Koj txiv, koj twb paub tias me Paj tub thiab tub lawv sib sib hlub, me Paj twb nrog tub Muas lawv zij mus xwb, xyov nws lub neej puas yuav zoo, xyov nws puas yuav kam nrog lawv ua neej nyob. Kav liam, tub Muas lawv twb muaj txiag thiab, nyaj yeej tau lub neej zoo. Me ntxhais, neb tuaj los? Neb tsis los tuaj los? Los tsev, los tsev, los tsev, los tsev. Kuv niam, neb tsis pab kuv li os. Los tsev. Kuv niam, yog no kuv tuaj txog neb los kuv yuav tsis kam mus, kuv yuav nrog neb nyob xwb. Kuv niam, kuv txiv, pab kuv thiab, tsis muaj leej twg pab kuv lawm. Txhob quaj quaj mog me ntxhais. Kuv txiv, tsuas muaj neb lawm xwb, pab kuv thiab. Kuv niam, hais kuv txiv pab kuv na. Kuv txiv, koj tsis hlub kuv lawm los? Hlub koj kawg mas me ntxhais, tab sis koj twb dhau mus, dhau luag rooj mus ua luag nyab lawm, tam sim no yuav ua cas tau na. Kuv txiv, thov koj tiag tiag pab kuv, kuv txiv. Kuv niam, pab kuv. Ua no na, peb tuaj nrog neb tshais lus no ces neb ob tug txiv tod sab ntev peb coj vauv mus zeem, peb coj tub mus zeem niam thiab txiv na. Txiv, sawv tsees los muaj ua tau tsuj huam. Tau, tau, me vauv, sawv, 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 txhob pe, txhob pe, sawv, sawv, sawv. Niam, sawv tsees los muaj ua tau tsuj huam. Koj niam, zam no lig lig thiab, mus coj me ntxhais nyob npaj rau me ntxhais vauv lawv mus tsev os, tsam ib pliag tsaus lawv ntuj. Me ntxhais, li koj mus hu me tus pab los neb yuav mus tsev os. Nyuam qhuav nyab quaj nyob tom no tsis pom nyab los as. Maiv, li koj mus pom pab mus dab tsi os? Niam ntxawm, tsis pom as. Es tab koj tuaj hais dab tsi pab ne? Twb yog tub pom kuv mus ntsib tub pem roob os. Ha, mus twg no? Txiv hlob, pem os. Pem twg? Pem roob pem na. Mus peb mus tso li. Tam no tsis pom nyab lawm, neb tau neb tsum nrog peb mus caum nyab lawm. Txij hnub koj mus nyab tag, koj tsis nco txog kuv lawm los? Cas kuv yuav nco koj no, txog txog tej me chaw no los tshuav kuv ib leeg lawm xwb. Cas yuav kho kuv siab ua luaj. Ua ciav vim yog xyoo no kuv txiv leej tub hlub ntau nkaus Hmoob li kom es tsis muaj Hmoob es tsis tau kom los ua kuv nyab tiag. Ntshe yuav nco nco kom mus txog hnub twg os. Tub, kuv tuaj lawm. Pab. Tub, cas koj tsis tuaj pab kuv li os? Pab, kuv yeej hlub koj kawg tiam sis zaum no koj twb muab nco luag poj luag sev lawm. Tub, koj twb hais tias koj hlub kuv ib leeg xwb no ne. Tiam sis kuv yuav ua tsis tau li cas lawm. Tub, koj tsis nco koj cov lus koj hais rau kuv lawm los? Pab, kuv thov txim os. Koj tsis paub hais tias kuv nco koj npaum li cas. Tub, kuv tuaj txog lawm kuv tsis kam mus vim nrog koj nyob xwb. Pab, kuv thov txim os, kuv tsis ua tau li cas li lawm. Tub, cas koj siab phem luaj, koj tsis nco koj cov lus koj hais rau kuv puas yog? Tub, cas koj siab phem luaj Tub? Kuv yuav ua li cas Tub? Tsis muaj leej twg pab kuv lawm. Txhob quaj, txaus siab ua koj lub neej os. Tub, yog koj hlub kuv tiag, koj yeej tsis hais li no rau kuv los Tub. Yog kuv ua lub neej txom txom nyem, thov koj tib tag pab kuv. Tub, tsis txhob hais lawm, coj kuv khiav li tso Tub. Ua tsis tau, tshuav koj niam koj txiv lawm. Yog koj tsis hlub kuv lawm, kuv tsis ua neej nyob zoo dua Tub. Kuv nyob los yeej tsis muaj dab tsi lawm. Tub, coj kuv khiav na. Tub. Tub, kuv yuav ua li cas? Niam, txhob ua li no. Pab, pab, Txhob txhob li no na, txhob tiag. Pab, koj xav tuaj. Tub, txhob li no na. Kuv niam, txhob li no. Kuv niam. Yog nej tseem ua li no kuv tuag kuv tuag kiag. Yog koj tseem tsa los no thiab, kuv yeej tuag zoo dua. Cas peb cov pej xeem paub tias kuv thov txim os, kuv tsis mus txog kev lawm. Ua tsaug nej yug tau kuv ib zaug, tab sis zaum no kuv tsis muaj hau kev lawm. Ntuj, cas koj los los ntshav li thiab ntxhais. Cas koj quaj thiab na? Txiv hlob, twb yog tus ib txwm sib hlub heev, tab sis tsiab peb caug no es yus ntsej muag no tuaj ze kuv lawm xwb. Kuv yeej tsis paub nws yog hmoob dab hmoob ntse li. Yog kuv yeej mus nrog nws ua neej, kuv yeej tuag zoo dua xwb txiv hlob. Txiv hlob, thov pab kuv thiab, tsis muaj leej twg pab kuv lawm. Yog tus ntsej muag no na, tham kuv poj niam na, kuv coj tua, koj yog leej twg, xav tua kiag mus. Txias peb vauv, no peb tus tswv zos, muaj tsis siab txias txias peb mam hais na. Yog li mej puas yuav li kuv hais mas? Yuav mas. Yog li me tub, koj mus txeeb luag poj niam puas yog mas? Txiv hlob, yog koj hais li no, yeej tsis yog, vim tus wb ib txwm sib hlub heev, cov tib neeg nyob hauv zos no luag li paub tag lawm. Tab sis nws ntsej muag no tseg kuv mus ua nws poj niam lawm xwb. Kuv yeej tsis nyiam nws, yog kuv mus yuav nws kuv yeej tuag zoo dua txiv hlob. Me tub, yog koj li ntawd mas tsis yog lawm na. Nej cov laus twb tias leej twg mab ntev tias tus sev, tus mab cab tias tus nyab ne. Me tub, koj hais li ko mas zoo li koj tsis paub txog peb kev cai Hmoob lawm na. Tsis tsim nyog tso nej cov me nyuam mus kawm ntawv siab, nej yuav luag tsev, nej yuav muab peb kev cai Hmoob li ko na. Kuv twb nyiam nws. Es koj sim xav thiab mas, yog tias koj yuav tau nws, nws nej tus tsis muaj kev sib hlub, nej tus yuav ua cas mas? Es txiv hlob, peb twb lwm qaib tas li luag cov laus piv txoj lus tias qaib los ntshav ntsej, npua los ntshav ntswg, ces tsam no cia ua peb neeg tuag peb dab xwb ntag txiv hlob. Me tub, raws li kuv paub hais tias mej cov me nyuam mus kawm ntawv siab nej los, nej yuav muab peb kev cai Hmoob li ko na. Raws li peb kev cai Hmoob, yog tias coj tau tus nyab los tau peb tag kis, yog tias nws tsis nyiam tus tub, mej yuav tsum tso nws rov qab mus nrog nws niam txiv nyob hos. Tsis tsim nyog tso mej cov me tub me nyuam mus kawm ntawv siab nej los, mej yuav muab peb kev cai Hmoob li ko na. Nej li ko mas txhaum li txoj kev cai nyob 153 ntawm cov lub tiv xwm lawm na. Yog li kuv yuav ua cas? Yog li no koj yuav tsum mus ua ib pluag hmo hu lawv niam txiv thiab lawv kwv tij tuaj ntxuav lawv ntsej lawv muag. Tsis tas li ntawd koj yuav tsum mus thov txim tus me tub me ntxhais ntawd os. Yog kuv tsis ua li ntawd ces kuv raug khi los? Yog tias koj tsis li ntawd ces koj yuav tsum txhaum li qhov kev cai ntawm koj ua no xwb. Tub, thov txim neb os, yog kuv tsis paub kuv thiaj txiav neb kev hlub, kuv neb zam txim pub kuv. Vim ua cas kuv thov kom neb sib sib hlub os. Thaum koj paub tau hais tias peb kev cai Hmoob ntawm kev nkauj nraug yog tias ob tug tsis sib hlub lawm ces yuav ua neej tsis kawg thiab tsis sib hlub. Yog li ntawd ces kuv thov foom koob hmoov kom koj tib no tom ntej kom koj ntsib tau tus zoo tus yus hlub yus nyiam, yuav tau thiab ua neej mus txog hnub laus laus. Đó chỉ là một câu chuyện trong vô vàn những câu chuyện bắt vợ. Phong tục bắt vợ vốn là một nét đẹp truyền thống của dân tộc Mông chúng ta, nó đã có từ rất lâu đời và nó cũng đã trở thành một phần không thể thiếu trong nghi lễ cưới xin của người dân tộc Mông. Mỗi năm xuân đến Tết về, muôn hoa đua nhau khoe sắc, muôn hoa thay áo mới, cũng chính là lúc các chàng trai cô gái chuẩn bị cho mình những bộ váy áo thật súng xính để vui xuân vui Tết. Phong tục đẹp đẽ là như vậy, nét đẹp văn hóa tự hào là như thế, nhưng khi mà nó bị biến tấu đi, không còn đúng với bản chất ban đầu của nó, vậy sẽ có bao nhiêu cô gái rơi vào hoàn cảnh của cô gái trong câu chuyện của chúng tôi đây ạ? Chưa kể đến những người xấu mà xã hội hay gọi là những kẻ buôn người bán thịt, lợi dụng cái phong tục này của chúng ta để bắt những cô gái tuổi đôi mươi, cái tuổi vô cùng đẹp, vô cùng tròn trĩnh để bán sang biên giới, thật đáng lên án phải không ạ? Bởi vì vậy, chúng tôi hôm nay có mặt ở đây kêu gọi tất cả các bạn hãy cùng chúng tôi chung tay, chung sức bảo vệ, phát huy truyền thống tốt đẹp của chúng ta. Hãy lên án những hành vi làm biến tấu những phong tục tập quán của người dân tộc Mông chúng ta, có được không ạ? Chúng em rất mong có được sự ý kiến đóng góp từ ban giám khảo ạ.